Yenna-yas umɣar zik-nni, uɣalet kan ar lehdur-nni tɣeṭṭen. Wala ɣer keččini a baba, kerḥen imɣaren zik-nni. Awal kan ad tɛawdeḍ iɣsan tiwwin. A baba, ur fhimeɣ ara d acu d-teqqareḍ. A nekkni nhedder s lemɛun n at zik. Yella yiwen umɣar, temmut tmeṭṭut-is. Ayagi d ayen yellan, yewweḍ-d lajel-is. Ar din akk ara netteddu. Ihi amɣar-nni yebɣa ad iɛawed zzwaǧ. Lameɛna amackak-nni isetḥa ad s-yini i warraw-is. Dɣa, mi d-wwḍen tameddit jmiɛ, bdan la heddren warraw-is, ciṭuḥ akkagi ɛeddan deg umeslay. Beddlen awal. Netta yeqqim itḥeyyer. Dɣa yenna-yasen, uɣalet kan ar lehdur-nni tɣeṭṭen. Rǧu ar temmet yemma. Yella deg zzman Rebbi yelsin. Dagi tufiḍ ad t-id-tiniḍ. Daymen qqareɣ-am wezzen lehdur. Lḥaṣul nekk ur stufaɣ ara. Azekka d axeddam, ilaq ad yesteɛfu. Balak ad tuḍa yemma, ssaki-yi-d azekka ṣṣbeḥ. Yerbeḥ a mmi. Tfehmeḍ d acu yebɣa ad t-id-yini? Fhimeɣ ara. Ilaq ad s-nerr lexbar i urgaz la yettraǧu. Akken teqqareḍ a baba, kulci d lmektub. Ameɛna amek ara neqqim akka kan nettarra lexbar ɣef tewwurt? Ilaq ad txemmeḍ ɣef weltma. Tura mačči am zik-nni, zwareɣ nekkini neɣ nettat kif kif. Kif kif aman di lebḥer. Ḥṣu-kem-id a yelli ma temmugreḍ, ad aɣ-awin medden d awal. Lukan lliɣ d nettat ur ttiliɣ ara d tislit xalti. Xaṭer zzwaǧ n la famille ur yesserbaḥ ara. Dɣa kemmini amezwaru ad d-iruḥen ad kem-fkeɣ. Acu bɣiḍ ad d-tiniḍ? Tura ad k-d-iniɣ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Keččini, yiwet n lḥaǧa kan i k-iceɣben. Ma terreḍ lḥaǧa si lbal-ik, ilaq ad tt-id-tawiḍ s sshala. Ya lukan ad ferrun medden. Tfehmeḍ? Nekkini ur ḥemmleɣ ara ad qqimeɣ. Ḥemmleɣ ad sqedceɣ allaɣ-iw. Akken telliḍ, yella wawal. Ma semḥ-aseɣ i medden, ur xeddmeɣ ara ccɣel-iw. Nekk ur semḥ-aseɣ ara. Medden ččuren d tismin, d lɣel, d leḥsed. Nniɣ-am, ddunit-agi, ilaq ad tḥerseḍ, wa tqefzeḍ. Mulac ad kem-ččen wuccanen. Nekk ɣur-i d lexdiɛa, d tikellax i wid itteddun yid-k s nniya. Tfehmeḍ? Akka ihi, ah? Anda akka tettɛiciḍ ɛni? Teɛǧeb-ikem liḥala deg wayeg telliḍ? Ilaq ad d-telhuḍ d yiman-im uqbel ad ifat lḥal. Wa s-telḥuḍ i ddunit akken tella. Ddunit tebna ɣef win ibedden. Win ur nesɛi ara tismin, d ul ur yesɛi ara. Nekk ɣur-i, mačči d ul i d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? D allaɣ i d ṣṣeḥ. Akken qqaren wat zik, lehna tugar leɣna. Tfehmeḍ? Arǧu mazal, ass-agi am ten-id-fakeɣ. Zeɛma teɣriḍ, wellah ar tettuɣiḍeḍ, tettuɣiḍeḍ yerna akken ilaq. Meɛna, mačči d lɣerḍ-im, d ugdud kud txeddmeḍ, imi yesɛewjen ṛṛay-im. Hey, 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 kan akkenni. Wehmeɣ acuɣer yeǧǧuǧǧeg lbiru-yagi. Ziɣ d kemmini d-yusan. Ɛeddaɣ-d kan d abrid, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Nehar acḥal ay d-iqemmen, neɣ kem-necedha. Ruḥeɣ-d ad k-d-iniɣ belli ad ruḥeɣ mission. Truḥeḍ mission? Niɣ ur tettɛeṭṭileḍ ara? Waqila 6 wussan. Nekk ar ɣur-i 6 wagguren. Qqim ur ttruḥ ara. Ma d iṣurdiyen. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ar aql-i deg yir taswiɛt. Acuɣer ur yi-d-tenniḍ ara acḥal ayagi? Ẓriɣ ma truḥeḍ, ur ṣebbreɣ ara fell-am. Ṣaleḥ, ẓriɣ ur yi-tettɣulluḍ ara. Acu kan. Acu, acu, acu yellan? Ifat fkiɣ-asen awal ur ttezziɣ ara deg-s. Ẓriɣ, nekkini gezmeɣ-tt di ṛṛay. Dayen. Af-d tin ara iruḥen deg umkan-im neɣ af-asen-d ssebba. Yezmer lḥal. Aha. Ur zmireɣ ara, dayen fkiɣ-asen awal. Ah, ya lukan ad helkeɣ neɣ ad irẓ uḍar-iw. Ih, yallah. Anida? Ad yerẓ uḍar-im, akken kini ad kem-ttbabbaɣ, ur kem-awiɣ anda i m-yehwa. Ṣaleḥ. Wis ma tessneḍ tagi yellan zdat-k? Meɛlum ssneɣ. Ur sseɣlaḍ ara iman-ik. Tessneḍ yiwet isem-is Amal. Tinna mačči d nekk. Anta ta kemmini ihi a lalla? Nekkini d yiwet n tgujilt. Imawlan-is llan. Ula d nekkini. Ula nekk jerrbeɣ ayagi. Yeǧǧa-yi-d baba ɣef 3 snin. Yemma teǧǧel ɛlaǧal-iw. Mačči nekk yebɣan ad d-iniɣ. D ul-iw i yebɣan ad d-yini. Deg yiḍ deg wass icewwel-iyi. Yeqqar-iyi-d zzin-is imlek-iyi. Ṣṣut-is yeshebel-iyi. Netta akk d nekkini nebɣa-kem. Bɣiɣ ad tiliḍ d tacrikt n ddunit-iw. D ṣṣeḥ, ddunit wezzilet. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-icerken. D ulawen i yettḥussun. A tin izedɣen ul-iw, tekcem mebla tisura. A tin yezzuzen alɣ-iw, a tin icebbḥen tirga. D kemm ay d ṛṛuḥ n ṛṛuḥ-iw. Axir fell-awen a tajmaɛit. Axir lɛafya. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Iselmek. Aql-aken tennejmaɛem ddukkul. Akken nxeddem kul aseggas, nettnejmaɛ ticki nebɣa ad nemlil, ad nefru ddeɛwi-nneɣ. Di tazwara, ad ṣelliɣ ɣef nnbi. Ad d-cekkreɣ aṭas ilmeẓyen-agi-nneɣ n taddart. Teẓram acḥal ayagi ala d leɛtab. Xedmen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Wwin-aɣ-d aman si taddart ufella almi d dagi, atah. Ihi, ad nernu iɣriben-nneɣ. Msakit, akken kan slan. Jemɛen-d idrimen, ceyyɛen-aɣ-ten-id. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Ncallah. Tis tlata, ad nerr tajmilt i tlawin-nneɣ, msakit. D leqrun ayagi, ala d leɛtab, msakit. Yis-sent i zeddigit. D nutenti i d-yettawin f uqerruy-nsent aman deg isugam. Ɛawnent argaz aṭas, aṭas. Ihi, lḥemdullah, ass-agi ad teɛyu ccedda fell-asent. Ncallah, ncallah, ncallah. Akken i s-qqaren zik, kul ccedda tebɛed talwit. Anɛam. Tura, waqila ad nuɣal kan ar tlufa-agi n taddart. Taluft tamezwarut tecqa. Urabeḥ Uqasi, netta d gma-s Si Remḍan. Ad nɛeddi kan ad s-nefk ameslay i Si Rabeḥ, ad ɣ-d-yini ayen i t-icqan. Ḥku-yaɣ-d taluft-ik. اللهم صل عليك يا رسول الله, a taddart. Ɛlihi wa salama. Akken teslam merra, gma-agi iger-d akal ar lbiɛ. U teḥṣam merra belli gma yewwḍen leɛfu Rebbi, ur d-yeǧǧi ara dderya ara t-iwerten. U netta la k-yeqqar yezzenz-iyi-t. Nekk tagi ur ɛlimeɣ ara yes. Muqlet ma d lḥeqq neɣ d lbaṭel. Ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah, ma uqmeɣ, lḥemdullah. I keččini a Si Remḍan, acu ara d-tiniḍ? Ṣellit ɣef nnbi. Ɛlih wa sallam. Akal-agi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Mi tella tmerḥumt fell-as ad tt-yeɛfu Rebbi, d nettat i t-ixeddmen. Tura nekki ur zmireɣ ara, tazmert ulaḥedd. Arraw-iw ur sen-d-yuqiɛ ara deg wakal-agi. Ifayen-nni rriɣ-t-id i lbiɛ. Akken meqqar win umi yekteb, ad t-ixdem ɣef yiman-is. Ur yettuɣal ara d asuki. Akka i tella? Dayen a Sid Ccix, dayen. Ihi a tajmaɛit n lxir. Nuhni mu cfin ara nekkini cfiɣ. Asmi sen-ifreq baba-tsen, lliɣ ḥeḍreɣ. Zdat Rebbi, zdat lɛebd, ad d-iniɣ ayen yellan. Limara yeḥḍer Si Ceɛban. Akka a Si Ceɛban? Anɛam. K-inɛem Rebbi s lxir. Ihi, asmi sen-ifreq baba-tsen, yexdem-asen lkaɣeḍ. U yekteb-asen, ur yettnuzu, ur irehhen. Lebɛid ad d-yeggri i lḥubus. Semmeḥ-iyi a Si Ccix. Akka i tella. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ṣaḥ. Ihi, taluft-nsen tefra ass-agi. Ihi, a wladi, lfatiḥa lxir. Akka d nnejmaɛ dagi. Win iɛetben, awer t-iɛetteb Rebbi. Amin. Amin. Ilmeẓyen iɛetben, a wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Amin. I yiɣriben, a ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Amin. Ideg Rebbi win yesɛan dderya, ad tt-iḥrez Rebbi. Amin. Win ur nesɛi ara, ad t-id-iɣit Rebbi. Amin. Ad ikkes Rebbi leḥkem i umcum. Amin. Ad yefk Rebbi leḥkem i lmumen. Amin. Ideg Rebbi, ncallah, d yeffusen urkel. Amin. Amin. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Tjerreḥ-iyi tasa-w a yelli. Ur tuklal ara yemma-m. Teǧǧa-ken meẓẓiyit. Ur tefriḥ ara s zzwaǧ-nwen. Aql-aken d lamana ɣur-i. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Nna Malḥa. Ad k-yexleq Rebbi ddunit, mkul yiwen amek i s-yekteb. Lli txedmeḍ. Lukan ɣir d-usi deg-i. Lak lwali lak. Xzu cciṭan a Malḥa, akka i s-yekteb. Iḥqa, yusa-d di lbal-iw Anis. Acuɣer ur yezweǧ ara d Naṣira? Iwwi-yi-d Rebbi, xir ma iruḥ s aberrani. D yelli-s ɛemmi-s. Acu i tenniḍ a Ṭawes? D ṛṛay lɛali. Ya ḥesra, a Nna Malḥa, tehder-as meqbel yemma. Ini-as ttwaliɣ-tt kan am weltma. Aslem-ik a Remḍan. Iselmek a Ǧamila. Ma tɛeṭṭleḍ fell-i. Ɣelleɣ acu i t-yuɣen, wellah fqeɛeɣ. Yak teẓriḍ weḥd-i i teǧǧiḍ. Ah, d yiwen uḥbib i yeṭṭfen, aṭas-agi ur nemẓer. Dɣa nemmekta tiqdimin. Ass-agi tɛedda. Si d asawen ur tuɣal ara yi-teǧǧeḍ weḥd-i deg uxxam, ttweḥḥiceɣ nekkini. Yernu, ɣas ruḥ beddel-d lqecc-nni. Lɛibad d gar-awten. Sin n tmeṭṭut-is ur nebdid ara ɣur-s. Ruḥ. Ma ɣur-k, ur k-id-tettṣaḍ ayen akken i k-nniɣ. Yerbeḥ a lalla, yerbeḥ. Ruḥ tura, ruḥ ad tbeddleḍ, ruḥ. Ruḥ tura tbeddleḍ. Tagi lḥala yemɣaren. Ur kan tebxem di leɛnaya. Akken wali d anwa. Lɛeslama a setti. Selmeɣ. Ur k-yuɣ wara? Bxir i telliḍ? I di lakul, mazal-ik kan akken i tḥerceḍ? Ah, setti, amek ihi? A lxir-iw, a lxir-iw. Ha, ihi wwiɣ-ak-d ayen akken i tḥemmleḍ. Ah, akka i tt-ḥemmleɣ ad k-waliɣ, twalaḍ? Tuɣal-d 30 sna di leɛmer-ik. Ǧuǧgeɣ. Atta akka yemma. Lɛeslama-inem a lbaraka. Lɛeslama. Lɛeslama. Amek i tettiliḍ? Labas? Ɛeslama, ɛeslama. Cedhaɣ-kem. Ɣileɣ tsemḥeḍ deg-i. Ala, illa ur semḥeɣ ara deg-m, aql-i ruḥeɣ-d. Ɛla slama-inem. Ɛeslama. Lameɛna atan wudem-ik ay yettfeǧǧiǧ a Remḍan. Ah, ssira-agi, ur tt-wulfeɣ ara. Zik ssexlaḍeɣ kan. Tura ilaq kulci ad yili deg umkan-is. Lḥemdullah. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Tigi d tilawin lɛali. Isqadayen axxam-nsent, ittadden i yergazen-nsent. Ruḥ ad twaliḍ udem-ik di lemri, err-iyi-d s lexbar. Ɛelmeɣ, ɛelmeɣ. Yak ǧǧiɣ ar tickit, ncallah. Yak ǧǧiɣ. Lehna-k. Maɣef i tettɛeṭṭileḍ daɣen? Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ɛni ulac-iken ay at uxxam? Ṭawes! A Ṭawes! D nekk kan i yellan. Ǧamila teffeɣ Tasaɛdit ad qḍunt. Qrib ad teddu yelli-s. Rriḥa n cciḍa la d-ittraḥ. Awa ruḥu, ur tweṣṣi, as-rnuɣ aman, a yemma. Mi tufa tqabact afus-is, ur ɛad tqelli tunef. D acu d-tenniḍ a Malḥa? Nniɣ-as kan mer ẓriɣ akka ad d-afeɣ tili d-gliɣ cwiṭ n lmakla, ah. Tura ad awḍent. Ur ttɛeṭṭilent ara. Semmeḥ-iyi, ah. Abernus-nni. Ẓid kemm i d tina. Ahat ikkes. Anta tin? Ah, yaxi teẓriḍ. Akka i teǧǧan imezwura. Ǧamila tessawaleḍ-as s yisem-is. Awa, mačči kif kif. Ih, abernus-agi yexḍa-k. Ini-as i tumɛint-nni n tfettusin, ad k-teẓḍ yiwen. Yak taɣara. Ih, ur yi-tefriḥeḍ ara, ah? Nekk d tugdin kan ay ugadeɣ fell-ak. Nɣant-kem tismin. Ih, muqel. Deg wass-agi, ur ḥemmleɣ ara ad kem-ẓreɣ deg uxxam-iw. Dégage, dégage, dégage! Nekk ttruḥuɣ-d ad ẓreɣ arrac-nni. Ɛziz aṭas fell-i uxxam-agi. Ar timlilit, ncallah. Bon débarras. Ur d-yerna ṛṛeḥma twali. Nasa ummuten ad d-yettḍilli. Ad iẓer amek nzat wuli. Ixuṣṣ-ikem kan ad tessefruyeḍ. A nnger-ik, ay ul. Zzher-iw, muqel fell-ak. Teẓriḍ, nettat ur teffiɣ ara fell-i. Sers taftart-nni tɛeddiḍ ɣer ccɣel. Ɛyiɣ di lhedra. Tura kan i d-ttaxreɣ syin. Yerna ccɣel akk ameqqran xedmeɣ-t. Ula d imensi swejdeɣ-d akk ayen ilaqen, mazal kan ad s-terreḍ ad yeww. Ma d kra tura, ad ɣreɣ ciṭ. Bezzaf! A lalla, aniɣ d nekk umi ara teɣreḍ. Awer yaweḍ wass akken ad yi-tḍebbreḍ kemmini. U yernu, ay tettarraḍ taqamart, ha? Nniɣ-am ad tɛeddiḍ ɣer ccɣel, ad tɛeddiḍ ɣer ccɣel. Teẓriḍ, ad tɛeddiḍ tura ccɣel. Mačči kul ass ad ttɛawadeɣ, tfehmeḍ neɣ ala? Ur smeḥsis ara Ṭawes. Leqraya n mmi d tamezwarut. Mi ara d-tekker, nettat d ccɣel n uxxam. Kemmini kul ass akkagi. Teddiḍ-tt fell-as, ur tugadeḍ ara Rebbi. Terriḍ-tt tiglit fell-am, neɣ amek? Ula d kečč, lukan d ayen i tettneḥcameḍ, ata kan tura txeddmeḍ am kečč am syad-ik, ur tettɛiceḍ ara ɣef uɛrur n baba-k. Segmi ad d-yefk Rebbi wass ad tettcebbiḥeḍ am yesli. Yiwwas ad yas wass-ik. Mi ara ɛemmin, ḥesseɣ am kemm i giɣ. Ur ttagad, ur ttagad. A Ṭawes, yewjed lfaḍur neɣ mazal? Lluẓeɣ ɛni? Mačči d leɛwayed-ik tettetteḍ lawan-a. Di leɛnaya-m ɛemmer-iyi ciṭuḥ, ad ṣeddqeɣ uqcic-nni n taddart ufella. Ma akka s-d-awiɣ kra n lqecc aqdim n Nikul, atan. Yerbeḥ. Acu kan i yebɣa Wahem akka d-yekcem lawan-a? Xaṭi, yusa-d kan. Yusa-d kan. Atan a gma, rju ad k-d-rnuɣ snat tčinitin ukačebbuḍ. Kečč waqila texliḍ axxam-a. Acu n weɣbel i kem-id-ikecmen? Amek acu n weɣbel i yi-d-ikecmen? Lqut-agi tura yuɣal s amkan-is. Ayen ibɣun yeḍru. Nekk ad ɛeddiɣ, ma kemmini qerreɛ-iyi-d. Ayɣer ad tḥermeḍ agujil? Teẓriḍ, nniɣ-ak wellah ma yeffeɣ-itt lqut-agi. D akka ara yers. Err-itt s amkan-is nniɣ-ak. Tasat-agi, d amɣar-iw akk yettɛicin u d nekk i lmuḍebber n uxxam-agi, ha? Nniɣ-ak awi-d. Serreḥ. Wagi d amur-iw. Wagi d amur-iw. Serreḥ-as. Akka i tebɣiḍ. Akka i tebɣiḍ. Kkes afus-im fell-as. Ad tɛawdeḍ ad trefdeḍ afus-im ɣef weltma, ad kem-zluɣ d tnegga. Dayen a gma, ur s-ttak ara awal. Wekkel fell-as Rebbi. Ad tuɣalem ad ruḥeɣ deg uxxam-agi. Acu, ha? Wten-iyi, wten-iyi. Zzin-iyi di sin. D acu ssebba n umenɣi-agi, ha? Ssebba, ssebba, ḥeqren-iyi. Atan ula d nekk i yettṭeggaren di lqaɛa. Sidi! Ih, tḥerrem takurt n Lasumta. Lǧameɛ ara kecmeɣ, ma terrim-as dqiqa dagi. Hay, bqat syagi, bqat ad ken-isuffeɣ Rebbi di tcufiq, bqat! Ini-as am teqqar Ṭawes, axxam-agi inem, ya Rebbi ad kem-yečč. Inɛel waldin yemma-m. Senda terreḍ awal i baba-m, yak? Yerna axxam-agi d leɛtab n yemma, ur nettalas deg-s. Mačči d ṛṛeḥma tṛeḥmeḍ ɣef yemma. Meɛna aha kan. Axxam-agi neǧǧa-yak-t-id. Qqim kečč akk d traywitin i k-yecban. Ḥadret ad ken-d-irwel nnar ar daxel seg wass-a d asawen, neɣ? Yya-n a Ṭawes ad nruḥ ɣer uxxam a xali. Bon débarras! Meɛna, ttɛeṭṭil ara fell-i. Acu d awal-nni teqqim yid-i? Ugadeɣ ma k-naṣer acu i ixeddem. Aql-i dagi kan, d axxam-im, ur ttugad ara. Ma yella f Naṣer, ad s-gerrzeɣ takravat ma yuɣal-d. Netta ya. D acu tebɣiḍ daɣen? Awal nekfa-t-id leɛca, allez! Usiɣ-d ad awiɣ iceṭṭiḍen-nneɣ, ma d axxam-agi neǧǧa-yak-t, xas ur ttagad. Medden ttnadin ɣef yergazen. Ah, berka, ḥader ad d-ternuḍ awal, ah! Sus, ma Naṣer, ad ǧǧeɣ s tlufa-agi. Ad nekk i d baba-k, mačči d kečč i d baba, ad tṛebbiḍ. Ma tmut yemma-k, lmut am medden irkul. Ad tmut tfunast, tebḍa ccarika. Tilufa-yi, d kečč i ten-ixeddmen. Tfehmeḍ? Ccerka-nneɣ weltma-k, tura temmut.